Олорор буолан курдук үөрэх түһэрбит, төрөөбүт дойдубут, сирбит-уоппут, оҕо сааспыт умнуллубат түгэннэрин, эдэр саас эргиллибэт кэмнэрин туһунан бастаан кэпсэтиибитин махталлаах Биир дойдулаахтарым Солоҕоон нэһилиэгин олохтоохторо уонна күндү оҕолор Өрт орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ үтүө күнүнэн буолуохтун. Оҕо эрдэхтэн саҕалаатахха буоллаҕына, мин төрөөбүт сирим Ньурбаҕачына нэһилиэгэ бу Солоҕоонтон Өртөн уонча көстөөх сиргэ Тыымпынай уонна Көдөй диэн ити билигин бизоннар иитиллэн турар сирдэригэр оҕо ааспыта 12 ааспар диэри. Онно биһиэхэ Калинин холкуос диэн холкуос этибит. Аҕам аах 38 сыл тоҕус сыллаах холкуоска киирэннэр, ол Көдөйтөн олохпутуттан Тыымпынайга көһөн аҕам Бэйэтэ холбообут сылгыларын көрөр көрөөччүннэн ананан кэлэн онно Тыымпынайга туруорбах балаҕан толоон ортотугар туруора охсон онно олоро олорор диэттээх биэстээх биэстээх алталаах буолбут. Ол туолараммыт аҕабыт эрдэ 41 сыллаахха ойуурга куобахтыы сылдьан муҥурунан быстаран онон устунан өлөн ылбыта. Оттон 42 сыллаахха буолла улахан убайбыт армияҕа ыҥырыллан барбыта. Онон ийэбит кыра оҕолорун оттон ону ол орто эдьиийим Марыына диэн ол 18-таах тоҕустаах кыыһы кытта ол ийэбит кыра оҕолору кытта биһигини кытта курдук хаалан Оттон дьэ бу оскуолаҕа киирэн үөрэнэҕин, оннуттан бу үөрэх баар бу бараммат баай диэн саха мындыр өс хоһооннорунан сиэттэрэн бу билии иҥэриммит, сырдыкка сирдээбит үөрэхтэрин кыһатын туһунан истээччилэргэ кэпсиир. Онтон ол биһиги урут Кэйбэлэ диэн иһиккэ ол биһигиттэн анараа ол холкуос киинигэр начальнай оскуола үлэлии олорбута. 30 хаһыс эрэ сыллаахха мин эдьиийдэрим, убайдарым бары онно үөрэммиттэрэ. Уонан баран ол мин оскуолаҕа киириэм аҕай иннинэ дуу, ол сылга дуу ол оскуола аһабыллыбыта. Онон дьэ биһиги чугас оскуолабыт диэн бу Өрт оскуолата буолар. Онно уонча оҕону ол акка иккилии үстүү уонан мэтэҥэһиннэрэннэр аҕалбыттара. Сиинэннэн, сэттэ хайаннан эргийэн кэлбитим. Ол туһун эти сэттэ хайа диэн бастакы кинигэлэр киирбит хоһооҥҥо ахтыллар. Онно мин ийэм эмиэ кэссибитэ, ийэм баар этэ. Дьэ оннук айаннаан икки хас хонон уонча көстөөх икки хас хонон кэллэхпит буолуо. Дьэ бу өркө киириигэ буоллаҕына бу сыыр бэс сыыра диэн. Ити онно ол үрдүгэр кэллэххинэ дьэ бу өр томторо нэлэс гына түһэр. Ровно уун утары оскуола дьиэ турар. Абыччама улахан дьиэ ол мин хаһан да урут көрбөтөхпөр улахан баай дьиэ түннүктэрэ күлүмнүү турар. Уонна чэ индиялар онон-манан бааллар, оттон мин көрдөхпүнэ улахан бөһүөлэк дьиҥинэн онно оччо элбэх дьиэ суох, уончаҕа тиийэр тиийбэт дьиэ буолта буолуо. Онно кэлэммит оттон ол оскуолаҕа бастакы кылааска киирдэҕим дии. Онтон ити кэнники учууталлар диэн поэмабар оскуола туһунан көрөн туох баар онно кэрчик онно эмиэ кыратык ахтыбыт этим онно бу бастакы кэлиибин кэлиим туһунан буолуо бука бу кыратык мин ааҕан иһитиннэриэм Ол турар оскуола диэтэ кытыастар кыһыл былаах чэ тукаам кэллибит диэтэ ийэтэ өрө тыынаат Бүгүн олоххо үктэннэ кини кыракый уола бүгүҥҥү сарсыҥҥы күҥҥэ туох Чэ тукаам, үөрэн, кытаат. Саамай улахан түннүктээх, саамай улахан дьиэ, санааҕа саамай үйэлээх, саамай кэрэ бэлиэ ити оскуола диэтин туһунан. Дьэ онтон үөрэх хаҕаланна, ити мин 1943 сыллаахха Аҕа дойду сэриитэ аамай үгэннээн бара турдаҕына ыарахан сылларга первай кылааска киирбитим. Онно интернакка олорбутум. Дьэ ол хахха учебник, билиҥҥи курдук учебник эҥин тэтэрээт, уруучука эҥин диэн суох буолар. Онно ол то учебник иҥин диэн олох биир игин буолта буолуо дьэ олох улаханнык ол оруок ааҕан иҥин маннык тэтэрээттэнэн иһин уруйан кэллэхпит тугу эрэ буланнар үөрэттэхтэрэ диэн. Мин ол бастакы кылаас бастакы учууталым Окуопкап диэн быһыылаах этэ. Мин аатын Константин Кмерэ диэн быһыылаах этэ. Онтон иккис ол первый кылааска Егоров Гаврил Павлович диэн эмиэ ити военрук диэн уһах физкультура учуутала буоллаҕа дии. Ол эмиэ үөрэтэ сылдьыбыта, ол кэнники миигин быраатым диир буолара, Егоров буоллахпыт иккиэн. Оскуола биэчэрдэригэр уһахха оскуолаҕа оҕолор дьэ перемена буоллун да оҕолор тутуһа ыйдан ыллаан ыллааһын буолар. Оннук. Онон ол туох баар уһахтылланар ырыалар эмиэ оҕоҕор кыра оҕоҕо өйгөр түһээн барар эбит. Ону өйдүүр билигин даҕаны. Оннук ото биэчэрдэр буоллаҕына онно эмиэ эмиэ оҕолор туох диэбэ хоһоон ааҕаллар, ырыа ыллыыллар. Ону биирдэ учууталым эттэ дьэ бу туох эрэ сөмөлүөт мадыал туһунан хоһоон баар. Онно оскуолаҕа кылааска аахтахпыт, үөрэттэхпит. Дьэ бу маны эн аах бу биэчэргэ диэтэ. Ону мин оҕо эрдэхпинэ кыбыстыга эҥин баҕайытым уонна ол таҥас сабыйым диэн олом өттөх буоллаҕым хайдахмы диэн. Онтон ол чэһэ билэспит быһыылаах ааҕан онтон буолуо сотору хайдаар ол хоһоону оччо сөбүлээбэт курдук ол хахха Ньургуһун диэн кинигэ маҥаһыйтан ыттым буолуо чараас таҥастаах хахтаах күөх кинигэлээх этим. Онно Кулаковскай, Анатолий Сопрунов уонна Неустроев оҕолорго аналлаах хоһоонноро кэпсээннэрэ эбит. Хомуурунньук. Кыра чаптараах кинигэ. Ол Кулаковскай туох баарын билбэтим. Оттон туохха Мин санаабар Соппуруонап, Анатолий Соппуруонап Мохсоҕол диэн хоһоонноох быһыылаах. Онно курдук мохсоҕол олорор, онно куртуйах, куртуйаҕы тутан ону бурҕата олорор. Үс күппүлүөттээх хоһоон ону ону үөрэппиппэр Оскуолаҕа сылларга дьэ итинник баран иһэр буоллаҕа дии. Онтон дьэ ол оскуолаҕа хаска Ол оскуолабар кыһыл үөрэнним, 45 сыллаахха Кыайыы күнэ буолла. Онтон биһиэхэ Сиинэҕэ начальнай оскуола аһыллар диэн буолла. Онтон ыла ол Сиинэҕэ үһүс кылааска үөрэммитим. Онтон дьэ улахан кылаастарга? Улахан кылаастарбар онтон ол туохха Сиинэҕэ үһүс кылааска онтон төрдүскэ үөрэнэ сылдьан Маалтааныга Тоҥуулаах начальнай оскуолатыгар көстүбүт. Онно убайым Семен Николаевич Егоров учууталлыыр этэ. Онон биһигини барыбытын көһөрөн ыллаҕа дии. Онон начальнай оскуоланы Тоҥуулаах оскуолатыгар бүтэрбитим. Онтон бэһис кылааска Бэрдьиэстээххэ киирбиппит. Киирбитим. Дьэ онно ыйдьаммын ол бэһискэ үөрэнэн иһэммин дьэ харахпынан ыалдьан, тоҕо харахпынан ыалдьаммын үһүс кылааска аас бэйэм билбитим. Хараҕым хара буолбут. Дьиҥин арыт туман иҥин буолан ылар. Онтон ол бэһис кылааска дуосканы иҥин ол кыайан көрбөт буолан Хайын иһэн икки ыаллаах хоруобуна бу саха тут сыла буолар. Онно юбилейга бу көрбөт дьоннор куоракка мустан күрэхтэһиэхтээхпит ырыа хоһооҥҥо. Онно ырыата уонна хоһоонну үөрэттэн киирээр мин ыҥырыам диэтэ. Онно мин Балалайкаҕын оонньуур кыратык ыллыыр игин этим. Сөп диэн буолла, оттон куоракка киирэн киириэм диэн буолар буолла. Дьэ ол иһин аны куоратын буоллаҕа дии. Мин онно ол кыаттан быһылаах биир хоһоону булан биэрдилэр. Канал, Беломор канал туһунан алта көһөттө. Дьон тугун били үөрэтиэхтээх буолан хахалыыр. Дьэ ону ону буола били кыратык хуруйан эрэбин били туохпунан побыраан быраайын. Дьэ ол иһин ону хуруйаарыбын онтон иҥин сиэттэрэммин дьэ били аны туран хуруйаары гыммытым хаха буквалара уохтар буолла. Дьэ ону били маарын таба холобуру хыны ити хыга маарынтан үүнү ууга маарыннатаммын Онно итинник ити ыҥһыҥ букваны ыҥҥа маарыннатаммын билиэ битэлээх биирдии точка. Олох боростой баҕайы. Диэн. Билиҥҥи буоллар оннук ыйыкка үчүгэй киирбэт буолла. Ол бэйэтэ бэйэтигэр таххара. Бэйэ уох буквалары барытын. Дьэ оннук оннук урунан хоһоон уруммутум, онон ол үөрэттэҕим дии хоһоон. Дьэ оттон Бэрдьиэстээххэ бараарыбыт киһим телеграммата телеграмма ыыппыта кэллэ. Ол рацияны. Онтон дьэ ол киирэн Бэрдьиэстээххэ хас да хонон киирдим ол аттаахтары кытта биирдэ эмэтэ дьон сылдьар буоллаҕа дии уһахха. Ырыы оһох. Он Бэрдьиэстээҕи киирбитим киһим былыр үйэ баран хаалбыт. Потом буолла мин буолла онно дьэ эмиэ ый аҥара кэриҥэ сыттым. Сөмөлүөт ыйга биирдэ нэдиэлэҕэ икки миэстэлээх били уу дыбаа дии сөмөлүөккэ. Ону күүтэбит бары. Дьэ онон ол олох хойутаан бараммын куоракка киирдим. Куоракка киирэммин ол киһибин көрдөөтүм да булбатым. Онтон ол туохха Ол түспүт убайым түспүт ыалыгар куорат ыалыгар ол ол ыаллар министиэристибэҕэ итиэн буоска ыҥырыттаҕым дии. Онно ол направление биэрэннэр мальчик направляется в школу диэн ол Мэҥэ Хаҥаласка баар оскуолаҕа барыы бөҕө буолла. Ол ол киһим да инники эппитэ бу оскуола баар диэн иһиттэҕим диэбит. Дьэ онно ол айаннаан Бардым манна буоллаҕына ким били бэрэстэп Николай Максимович диэн баара. Ол олордон биэрдэ миигин Кыһыл Октябрь диэн дуу ханнык диэн мороҕуот. Дьэ онон айаннаан өрүһү туорааммын Мэҥэҕэ Бэстээххэ тиийдим, онтон түүн тиийдибит. Онно ханнык эрэ грузовой массыынаҕа олордонно тимири тиэйбиттэр, онтон олохтуолар, онтон ол булууктартан туһанан Майаҕа диэри бурҕатан тиийдибит. Онтон Майаҕа икки хонук эмиэ Төҥүлүгэ диэри массыына суох, икки хонук олорон бараммын дьэ ол ыыттылар онон. Онно ол оскуолаҕа хата уолга уолтан оҕолору көрөн онон ыҥыраннар ол биһиэхэ Тиэһиргэ оскуола баар эбит. Онно Оҕолор икки уол илдьэн биэрдилэр. Суолтан икки күн километр. Оннук оннук үс сыл үөрэнэммин сэттис кылааһы бүтэрдим. Нуучалыы дьэ ол бастаан уругун да кыайан билбэппин, аны буолла нуучалыы билбэппин. Онон буолла төрдүс олордоору хаайаллар. Мин муҥҥа сэттэлээх киһибин. Дьэ ону көрдөһөн көрөн кылааска дьэ кыһаллыам диэн киллэртэрдим. Онон онно үөрэтэммин дьэ ол үс сыл сэттэ кылааһы бүтэрдим. Онон ол Мэҥэҕэ үөрэммит сылларбын туохтан наһаа үчүгэйдик. Онтон кэлэммин ол уруйа туохха оҕуруу сааһым улааппыт сүүрбэлээх киһи буоллаҕым дии. Онно ханнык да оскуола ылбаттар, онон Бэрдьиэстээххэ баран ахсыска үөрэнним. Дьэ онно ити бастакы хон онно ол оттон кыра-кыратык хуруйа сылдьыбытым буолта буолуо. Оттон буолуо онно туох эрэ оскуола туһунан истиэн истиэнэ хаһыатыгар бэчээттэппитим. Онтон ыла дьэ ити биир эмэ хоһоон оҥоно айдахпына, суруйдахпына дьэ тэтэрээттэнэммин оннук ити айбыт алфавиппынан дьэ онтон ыла сурунар буолбутум. Ордук. Онон хорунаммын ото бу отучча сылы мэлдьи хорунан диэхпэр диэри кэллэҕим. Оннук ээ. Онто ити бэрдигэстээх бүтэрэн бараҥын аны Бэрдигэс бүтэрэн бараммын аны туохха ол оруобуна эмиэ ол сыл былыр туох диэн ону бэрдигэстээх кыһыл көмүс мэдээлин бүтэрбитим. Аны оруобуна ол сыл. Урут кыһыл көмүс мэдээлинэн бүтэрбит оҕолор ханнык талбыт үөрэхтэригэр, үрдүк үөрэххэ ханна баҕара барыахтарын сөп диэн эбит. Оруобун ол сыл ону туохтар. Онон ол туттарсаммын чэ ити туохха Ленинградка Герцен аатынан институкка дефектологическай факультекка бардым. Вот онно онно биэс Бэрдиэстээх типографиятыгар тахсыбыта. Тоҕон икки эбитэ биир Ону оттон туохтааммыт сүрэхтээһиҥҥэ ити олоҕоҥҥо оруобуна бара сылдьыбытым. Кинигэбин онно Хэмэн Титович баста сылдьыбыта. Онтон ыла ити кыайан бара иликпин. Онтон саҕалаан кинигэлэрим тахсан барбыттар. Онтон саҕалаан кинигэлэрим тахсан барбыттара. Онтон 91 сыллаахха, 93 сыллаахха чэһири курдук араас сыл, сыллар араас сыллар онно тохсун кэмҥэ 95 сыллаахха үс кинигэ Онтон дьэ бу эн буоллаҕына тумус туттар суруйааччыларын кимнээх буолаллар дьэ бу сүрдээн сөбүлээн кинилэр кинилэри айымньыларын ааҕа кинилэртэн холобуралаан Тоҕо мин ол ол көрбөт буола сылдьаммын ол 5 сыл устатыгар саха литературатын онно барытын аахпыттаах. Онно туох библиотека нэһилиэккэ биир эмэ кинигэ кэллин да оннук тугар түһэммит онно миниттэн сорото Ити Төлкө, Көмүстээх диэн курдуктар онно биир кинигэ. Ону дьэ ол нэһилиэк дьоно уочараттаан ааҕар, ааҕыахтарын баҕарар. Онно түргэн баҕатык түүннэри ыстааҕар аахтараҕын сэмин онно туох кинигэ баарын барытын ол оҕолор начальнай оскуола оҕолоругар, дьоннорго хоонньугар укта сылдьар кинигэбин ким көрсүбүт киһибин маны ааҕара диэн аахтара туттара. Онон ол 5 сыл мэлдьи ол саха литературатын оннук барытын билсэн истибитим. Оттон ол кэнники оннук ити тылбаастары холобур ыстаал хатырыллыбыт. Билэрбит курдук тыа сиригэр анаммытсыт, онно анаан бар дьоҥҥо баҕа санааҕын, сурулла илик тылларгын Бу хотоҥу эһиги тэрийиигит диэн ол тыа сирин сылынан сылын биллэриилэрин онон сибээстээх буолла. Онно эһиги итинник мин хоһооммор анаан ол Елена Николаевна эһиги библиотека уонна Өрт оскуолатын директора кимдин Өрт оскуолатын салалтата администрацията бу манна болҕомто ууран тэрийбиккитигэр махталбын биллэрэбин. Тыа сирин туһунан көмүн мэлдьи онон суруйан кэллэҕим дии. Холобур, тыа сирин улахан хоһооннорум диэн сир уонна сиэр диэн, саха санаата диэн, дьэ хоһоонум аайы тыа сирин суруйааччы. Өрт оскуолата билигин орто оскуола буолан турар. Мин истэбин. Онно үчүгэй учууталлар үлэлииллэр. Хоһоону, литератураны эрэ буолбакка, физикаҕа, математикаҕа улахан күүстээх учууталлар уонна оннук анал кылаастарын тэрийэллэртэн истибитим. Мин ону үчүгэйдик чуолкайын билбэтим гынан баран, дьэ бу өрт оскуолатын учууталларыгар барыларыгар, бары үөрэнээччилэригэр, бары физиктарыгар, лириктарыгар бары үтүөнү баҕарабын, үөрэхтэригэр ситиһиини, үлэлэригэр эмиэ үчүгэй көрдөрүүнү баҕарабын уонна доруобай буоллуннар уонна этэҥҥэ буоллуннар. Үлэлээтиннэр-хамсаатыннар.